Өртектер өстүрер талазы-биле хоойлу-дүрүм ёзугаар пассажирлер аргыжырып турар. Сайгарлыкчылар найысылал-Кызылда автобустарга пассажирлерни сөөрткени дээш төлевирни өстүрер дугайында билдириишкинни Тыва Республиканың Чазаа болгаш тарифтер талазы-биле албан черинче киирген. Государственное регулирование. Пассажирлер аргыштырып турар хууда сайгарлыкчыларның билек билдириишкинин экономика, саң-хөө болгаш юстиция яамыларында сайгарып көрүп турар. Өртектер өзүлдезинге бүгү чуртта инфляция база чылдагаан болган чадавас. Тарифтер талазы-биле күрүне албан чериниң ажылдакчыларының дыңнатканы-биле алырга, эң сөөлгү эде санаашкын эрткен чылын болган. Ынчан хөй-ниити автотранспортунга өртектер 21 рубльдан 23 рубль чедир өскен. Бо удаада 23-тен 28 рубль чедир өстүрери көрдүнген. Ежегодный пересмотр. Тарифтерниң чылдың-на эде санаашкыны пассажирлер аргыштырар бүдүрүлгениң тура дүшпейн, доктаамал ажылдаарынга идиг бээри чугаа чок. Чаа автобустар база эвээш эвес болгай. Ынчангаш пассажирлер аргыштырылгазы дээш өртектер өзүлдези чөптүг деп бодап турар бис. Кызылда автоколонна 17 пассажирлер аргыштырып турар эң улуг бүдүрүлгениң бирээзи. Мында 47 чолаачылар болгаш 22 кондукторлар ажылдап турар. Хүннүң-не хоорайның кудумчуларынче 26 автобустар үнүп турар. Повышение цен. Кывар-чаар материалдар, артык кезектер өртээ база улгаткан. Автобустар бо-ла өрели бээр, ону септеп-селиири эргежок чугула. Чарыгдалдар хөй, чурттакчы чонга хамаарыштыр алырга, шалыңның эң адаккы хемчээлин база өстүрген болгай. Ынчангаш пассажирлерниң өг-бүле бюджединге ол аарышкылыг эвес деп бодаар-дыр мен. Автобус үрели бээрге, колдуунда механиктер, слесарьлар кылып турза-даа, чолаачылар боттары база дузалажып турар. Оларның чугаазы-биле алырга, шынап-ла септеп-селиир техника хөй. Бо кышкы үеде тос-тоолум үндүр октаан. Ол мотор прокладка дедин солуп келип-тир. Запчастьын бодун харыылап бээр. Ам боттары кылып тур. Өртектер өзүлдезинге хамаарыштыр чурттакчыларның бодалы. Дорого будет. 28 акша дээрге бистиң бичии хоорайга дыка аар өртек-тир. 13 дугаар маршрутту 10 минут манап тур мен. Автобустар база эвээш, 23 акша дээрге таарымчалыг өртек ол-дур. Эгезинде 28, ооң соонда 30 рубль чедир өстүрүп алырлар. Автобуска пассажирлер сөөрткени дээш ортумак төлевир бүгү Россияда 30-35 рубль дээрзин сагындыраал. Тывага тарифтер кажан база кайы хире өзерил амдыызында билдинмес. Айтырыгны Тыва Республиканың Чазаанда сайгарып турар. Айыраа Сат, Мерген Ондар, Буян Оюн, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».